Быйыл культуура сылыгар Ньурбаҕа бастакы киинэ көстүбүтэ сүүс уонна манна киинэ театра теруттэммитэ сылларын бэлиэ дааталара түбэстилэр. Бу икки жоһун түгөнне белетир өрүлэхтэр эһэңэ корреспондент күннен тона басырытта. Россияға киинэни көрдөрү тыынча 996 сылтан сагаламмыт. Оттон Ньурбаҕа бастакы киинэ тыынча 914 сыл сайыныгар көстүбүт. Киинэйгете Ньурбаҕа сайдыытын үөрүлэхтэрээхин ылжыттарыгар кыталык культура киинүнлэхэттерэн оонньон көрдөрдүлэр. Тиордон сыл анараат түгөр төрүттэммит киинэ театрын саалатыгар урукку сыллар көлөлөөн аспыт киинэйгетен үлэхэттерин үөрүлээх быһыгамайгыга чэстэтилэр. Ньурбаҕа киинэ эстен халбатагар уонна бу салгы үлэлгирге бихэ кескиллер бит элбэхтер, ону бигиргетэммит, ветераннар бытыр хүгүриэммит, оголору кытта үлэлэммит, эдер ычаты бу кытта боллаади, колору киинерге бу киине роли коңорорго, эми бу хаңа искусство көрүңер киирерге, эми күрехтэхи ытыллыбыта, бу тэрэхиннер чэрчилеринен. Үйөрүлэхтэрээхиңэ аға дойдулуу серитин кыттыылааға киине бетерээне Григория Дианов күндү ылжып болла. Саха Республикатын ил-түмен сударственны мунняан депутата Антонина Григорьева бу үйөрүлээх түгеннен бир дойдулаахтарын хагардалаата. Капитальный ремонт баран, он ханга оборудование улус бюджететтен, город бюджететтен, он бу Саха Республикатын государственный бюджететтен көрүллен бу культурный киин үлете хаңардылары боллар ден багаһыналахпын. Владимир Семенов бу театр арылыгыттан олабетер тыынча 974 сылтан өркемге үлеләбиттерден билдестере. Кинесе тыынча 969 сылтан 14 сааттан киномеханику байыттан уюллан бойга үлетин саалабыт. Үлелән аспытсылларын сыласты конна эйрахтык ахтар. Асында кине битен келен бербек каливит, онна да киеха 12 дианы булачыгын. Он үлелән аспыт. Ору бар коллектив бар төшөй тебистен бебеан өйөмсөн бебеан холдусан шөй бар үлелеп. Бу курдук Тиордон сылы түгөртөрүттэммит киине театра билигин ого юнион сынялан киинен киине таптаачылары, сүгүриячилери, онна бойгага берниле үлэхеттери түмэ тарта. Күннен Тоновет Николаев, Саха телевиденията, Ньурба.